Afryka, kraina różnorodności i kontrastów, od wieków kształtuje swoją tożsamość poprzez opowieści przekazywane z pokolenia na pokolenie. Oto kilka z nich. Kiedy poślubisz małpę ze względu na jej bogactwo, pieniądze odejdą, ale małpa pozostanie. Ryczący lew nie zabija żadnej zwierzyny. Niespokojne stopy mogą zaprowadzić cię do jamy węża. Ten, kto sadzi winogrona przy drodze i ten, który poślubia ładną kobietę, ma ten sam problem. Nie ma skrótów na szczyt palmy. Wszystkie małpy nie mogą wisieć na tej samej gałęzi. Topór zapomina, ale drzewo pamięta. Nie myśl, że nie ma krokodyli tylko dlatego, że woda jest spokojna. Nikt nie rodzi się wielki. Wielcy ludzie stają się wielcy, gdy inni śpią. Prawdziwa miłość oznacza, że to, co moje, jest twoje. Zgubić się to nauczyć się drogi. Lepiej żyć przez jeden dzień jak lew, niż 100 lat jak owca. Pragniemy przekazać naszym dzieciom dwie rzeczy. Pierwsze to korzenie, drugie to skrzydła. Jeśli w rodzinie jest ktoś, kto sprawia kłopoty, to członkowie rodziny martwią się bardziej niż kłopotliwy członek. Mąż z dobrą żoną nigdy nie będzie w drodze bez zapasów. Każdy chrząszcz jest gazelą w oczach swojej matki. Kobieta jest kwiatem w ogrodzie, jej mąż jest płotem wokół niego. Jeśli chcesz iść szybko, idź sam. Jeśli chcesz zajść daleko, idźcie razem.